ẹtin wẹ ma gbọn o. Festus, a ghi ye udu wẹ ma gbọn o. Ajọkpa baba, evba yi yo ru rhọkpa ma lọghọ o. Sọnni mọ ta mwẹ o. Obọ ta ye ghẹ ma gbọn o. Wa kherhe. Hey, ivbi ẹvbo mwẹ, make una come see o. This one na live on stage, abi na morning rain. Iye mwẹ, Esther Edokpayi, 20 million live on stage. Agbawa vbe okhian, a i mu ẹvbo lẹ o. A i mu ẹvbo lẹ gha mu eskimi ya mwẹ ghe ne erha vbe oya ro gha yo. Agbawa vbe okhian, a i mu ẹvbo lẹ o. Ice! Ho, ho, ho! Esther Edokpayi, Iyekorhiọnmwọ, lady of songs, a ma he vbe miẹn egbe ọna dẹ. Your live on stage, oko, e too much, I vbe ghẹ vbe uwẹ re, Pama ọmọ Uyi. Vbe ghẹ re, Wizzy ne Igiatọ, Akobẹ ne ọ mu ni igho. Akobẹ ne gele. Akobẹ ne gele. Iye oghọghọ. Ama o. Oghọghọ ma ghi ye. Oghọghọ ma ghi ye. Esther Edokpayi. Baba yi, baba yi, Toronto. Ọ ye vbe rrọọ, Osaẹnọma Ẹse, the guitar boy. Wa ghẹ gie da wẹ gbe, ọmwa gha tie wẹ yi. Ghẹ gie da wẹ gbe. Ọmwa gha tie wẹ sẹ vbe na kpọn. Ghẹ gie da wẹ gbe. Influence Akaba. Ọ ghi ru vbe na kpọn, ne Osa ye oko. Ọ ghi ru vbe na kpọn, ne Osa ye oko. Ọ ghi ru vbe na kpọn, ne Osa ye oko. Wa ghi vbe yerre ne ọ si ọmwa ghi yeke, yọ ka te ghi yeke. Wa ghi vbe yerre o, ne ọ si ọmwa ghi yeke, yọ ka te ghi yeke. Ẹvbo mwẹ danmwehọ, ẹvbo mwẹ danmwehọ. Agboviosa, Silimi Master. Ẹsẹ, ẹsẹ, ẹrẹ mi ye o. Ẹsẹ, ẹrẹ mi ye. Emwi ne I rhirhi gha ru vbe agbọn na, ma otọ ko. Emwi ne I rhirhi gha ru vbe agbọn na, ma otọ o. Emwi ne I rhirhi gha ru vbe agbọn na, ma otọ o. Emwi ne I rhirhi gha ru vbe agbọn na, ma otọ o. Iye mwẹ ne iye mwẹ, oko mwẹ, Destiny Ebagua, Destiny 1, Destiny 2, Destiny 3. You wan take money spoil the place? Oko, eskimi ya, wa do yi igho rhie aku na wa. Esther Edokpayi, 20 million live on stage, volume 1 and volume 2. Ne emọ hia fẹ, ni huan wa vbe rhiẹnrhiẹn do, ehia na vbe a ru wẹ re. Ẹgiẹgiẹ nian, wa ru lele CD shop ne ọ dia ke wẹ sẹ, wẹ na rhie ẹre nuẹn, ma miẹn wẹ ne ọ da ya mu ọtẹn, u gu bu ẹre ghẹ, Idowu Agbẹs International Company Nigeria Limited, ọnii Parliament Audio and Video Production, vbe number 2, Nosayaba Street, vbe New Benin, Benin City.